イェイ。Yeah. So 7月から始まる夏アニメは、その世界人形は恋をすると、ダンダダンの2作品を見る予定ですか？他にも見ますか？光が死んだ夏とか。there are a lot that I'm planning to watch. I watch like うん。I used to watch 25 different anime every anime season. Sometimes as much as 30, but I've done a lot less recently because it's so hard to maintain my schedule when I'm doing so いや、many. ハードスケジュ So ール。now うん。now I tell my audience I do 15 new anime every うん。anime season, and then I will う also ん。do anything that is う a ん。holdover, like carries over from the previous season. う So, for ん。example, Witch Watch あ is going to あ。continue through summer, and then To Be あ Hero あ。X, which is a Chinese anime, a donghua, To Be Hero X, う that ん。continues from うん。spring, うん。and then Yaiba う is ん。continuing into summer. ああ、いやいやいや。There might be one more, I'm not sure, but い the や。shows that I'm planning to watch next anime season are My Dress Up Darling, Dan Da Dan, いやいや。Kaiju number 8, Fragrant Flower Blooms with Dignity, the new season of Rascal Does Not Dream, so Rascal Does Not Dream of Santa いや Claus, いやいやいや。Sakamoto Days, おう。うん。Grand Blue, うん。Gachi Akuta, うんうんうんう The ん。Summer Hikaru Died, reincarnated as the Seventh Prince, Togen Anki, City, the animation. I'm really excited for City うんうんうん。いや。from Kyoto Animation. I'm う really んうん。excited because the creator made Nichijou, うんうん and うん。Nichijou is very funny. ああ、いやいや。Also, there's some other ones that I watched trailers for recently that actually got me very excited, うん。likeうん。Night of the Living Cat. It's like a zombie thing, except instead of zombies, あ it's cats. So お like う。cats bite you and then you turn into a cat, not え a え。zombie. お And I thought that looked お。cute. うん。And also うんうん。Cleavatess, いや。Maju no O to Akago to Shikabane no Yusha. That looked good. Busu ni Hanataba wo. Those are the ones I think that I'm looking forward to. There's a lot. There's just a lot of anime all the time. And there's also like a really big Chinese う anime んう or ん。a donghua. It's called Lord of Mysteries, Lord う of the ん。Mysteries. It's a really popular うん。web novel, うんうん。and that's getting its う animation next anime season. And so I'm very excited for that too because it's a isekai, んうん。and people said that like it's a really good story, and I love a good story. う So ん。good story is what I'm here for. ものすごい作品量を見ていて、頭混乱したりしないですか？ものすごいタフですよね。もうずーっとアニメを見てる以外はご飯食べたり、トイレに行ったり、お風呂入ったりしてるぐらい見てると思うんですけど、アニメ見る以外になんかやってますか？ I wake up around 8 a.m. and then coffee, and then I'll sit at my desk, and then I'll come sit to my desk and I'll start recording. うん。And then I will record from 9 a.m. う until ん。usually like 1 p.m. or 2 p.m. And then I keep recording. I record until maybe 6 p.m. And then normally I stop recording at 6 p.m. いや。and I go to the gym. I just う started going ん。to the gym. So normally after like maybe 8 p.m., 8 p.m. until midnight うん。is like my free time. う And ん。that's mainly like I would record more. I have like other channels. I have two other channels. So I have one channel that's for like dramas. It's a lot of Korean dramas. And then I have a third channel where I do gaming and variety うん。content. いやいやい So や。like I'll watch like YouTube videos, or I play games on the third channel, うん。and that's a lot of fun. I work 7 days a week, and I work probably I いや。record like hours to 8 to 10 hours a day. So it's a lot of stuff. But this is my full-time job. いや。So this is like いやい this や is いや。how I make money and everything. So I don't have a job うん。doing something else. So I can dedicate all that time to this. それでもすごいことだと思います。フルタイムの仕事とはいえ、今日もフリータイムをこの時間に当ててくれているっていうことで、ありがとうございますだし、もう本当にタフネスを感じます。
すごいエネルギッシュなのが伝わりました。それは今日お話しする前から若干感じてはいたことだったんですけど、改めて再認識して、エネルギーとパッションの大きさっていうものをすごい感じました。すごいです。本当に尊敬します。For me, because I do this so much, there う are ん some times when I have more energy and sometimes less. Like some days うんうん when I don't really want to record anything, うん I end up う only ん recording one thing, maybe two things because I don't have the energy and I don't want to do a reaction when I don't have the energy うん because you うん see that I do so much. But I think in general, normally between the hours of like うん so 10 a.m. to like 1500, that's when I have my best energy. So that's when う I'm ん always like sharp. That's when I can give the best う reactions. ん And then after like 3 or 4 p.m., あ that's ー when my brain is starting to like う get ん overwhelmed with everything that I watch. う And so that's when ん I start to have less energy because of all of the stuff that I've been, it's just harder to keep it up. But I do it 7 days. I don't know how. It doesn't make sense. A lot of people burn out, especially with the schedule that I have, and I just haven't burnt い out や yet. い I've been やい doing や it for 4 years now. アメイジン、すごすぎる。もともと、フレシェストさんはそういうエネルギッシュな活動をするエネルギー量を持った人だったんですか？それともアニメとかゲームとかドラマとか自分の好きなものだからできてると思いますか？ I う love ん。anime. う I ん。love dramas. I いやいや。love video games. I used to, before I started reacting to anime, I used to stream video games うんうんう every ん。single day. I used to stream like 8 hours a day and I made no money doing it. I was poor. I was broke. And then I had to get like a real job. And when I got my real job, うん。that's when I started doing these reactions. And then I could finally quit my real job. うん。And I've been going full time since 2023, う doing ん。these reactions, which is great. But お yeah, I just ー。love all these different things. う I ん。love to sometimes because if you watch a lot of anime, うん。sometimes you just need a different thing to watch. And that's where like the dramas really あ help ー because I really enjoy those. And it's あー、い just や。different from anime. Sometimes you watch so much う anime ん。and you just need a different thing. うん。And it's the same way with anything else that I like. う If I'm ん。watching the dramas, I can't just watch dramas. I'll need the anime or I う need ん。the video games or something. It helps to have like that variety. The biggest thing for me is I don't doom scroll social media. う And ん。so that is so helpful to me when it comes to time. Because if I played mobile games うん。うん。 or if I went on TikTok a lot, う then ん。 I would have no time at all. エネルギッシュさがすごいです。アニメについていくつか質問だけさせてほしいんですけど、すごいたくさんアニメを見てきた中で、おすすめしたい作品っていうのはありますか？日本人にでもいいし、日本人に限らずみんなにでもいいんですけど、これは絶対に外せない、見ておくべきだと思うアニメ、揺るぎないナンバーワンみたいなのがあれば教えてほしいです。Number one is tough. It's Yeah. very hard to say my うんうん favorite. うんうん。But I can say like two manga that are my うん。favorite. My favorite manga, Slam Dunk. いやー、Slam Dunk is very, very good. I love Slam Dunk. And then the other one, and this is outside of One Piece. I いや、haven't read the One Piece manga, うんうん。only watched the anime. うん。But the other manga that I really love is Golden Kamuy. おー I love Golden Kamuy. I Yeah! love it so much. And Oh! this is, うんうん。see, there's also a bunch of figures in here. I お have いや。a lot of people う from ーん。Golden Kamuy. I feel like here's the tough thing with Japanese audiences, いや。they generally う are ん。already a big fan of the ones that I want to recommend. One that I think not a lot of people うん。talk about that I think is really, really good is Odd Taxi. Odd う Taxi ーん。いや。from spring 2021. う It was really ーん。good. Did うん。you see Odd Taxi? まだ見てないの。だから私もオットタクシーは見たいと思ってるから、これは見なきゃいけないなって今、やっぱり思った、改めて。でも、スラムダン Mm. クも、ゴールデンカムイも、私もすごく大好き。で、スラムダンクは、私はアニメをずっと見てなくって、映画が公開されるっていうことで、初めて漫画を読んだんだけど、本当にびっくりした。驚愕した。私はあんまり漫画をいっぱい読む方じゃなくて、アニメを
見る方だから、異次元の漫画だったから、こ Same. れ Me は too. いやー、すごくびっくりして、作者の井上先生のことを知りたくなって、他の書かれてる漫画、バカボンドを一気に読んで、バカボンドある私はスポーツマンじゃないから、どちらかというとバカボンドの方が好きで、すごく刺さる内容で、続きを読みたいなと思ってるけど、ここにあるこの本、井上先生の一部の人生をインタビューした本みたいなもので、漫画についてどういう風に関わってるかみたいなものが書かれた本なんだけど、私はそれが好きで、井上先生の考え方とか取り組み方とか言葉みたいな出てくるものがすごく自然で難しく抽象的に感じることもあるんだけど、私の中にはフィットする感覚があって好きだからすごくわかる。ゴールデンカムイもすごい私も好きだし、日本で実写映画をしたのは見ましたか？ Oh, no. No, I didn't. アニメの作品を実写化するっていうのはいくつか今までもあったし、進撃の巨人も実写化もしてたし、いろいろあって、まあ賛否両論感じることは人それぞれたくさんあったと思うけど、ゴールデンカムイは私の中ではすごく実写化が良かったなって思う作品の一つでした。すごく楽しめたので、意外とおすすめです。フレシェストさんは結構漫画もたくさん読まれるんですか？アニメと漫画だったら、どっちの方が読んだり見たりとかしてるとかありますか？ I don't read a lot of manga anymore. I used to read a few. Like I read almost all of Golden Kamuy. I actually need to finish it. I have like 5 more volumes to read. But I have all the volumes. All the volumes are there. I just haven't read them because I don't have time to read manga because I record so many videos. Golden Kamuy, I read all of Slam Dunk. I read Chainsaw Man, the first part. I read half of Bleach up to before Thousand Year Blood War, and then I watched Thousand Year Blood War. I read a lot of My Hero Academia. Oh, One Punch Man. I'm probably like 20 chapters back. I've seen all of the chapters for what's going to come in the new season, or at least on my Jujutsu Kaisen. Yeah. I read a little bit of Mashal and a little bit of Kaiju number 8. And then I stopped reading everything because I watch anime. I can't do reactions to the manga. And so it makes me really sad because I don't know if we're ever going to get a an anime adaptation for Vagabond. It's probably never going to happen because of the art style, and it would be so much. I don't think Inoue would sign off on somebody adapting it unless they gave it the care that it deserved. And I don't know who can give it the care that it deserves. It's such a big series. I haven't read it, but I have all the volumes. And it's again because I don't have the time to read. It's the same with like people say like 20th Century Boys is a series that everyone says might not ever get an adaptation because the story and the art and everything in it is just so much harder to create anime for, even though like Monster has an adaptation and we got the Pluto adaptation for Urasawa's works, but like that would be cool. But for me, I definitely watch way more anime than I read manga because it's my job. 漫画は読めなくなるのは私もわかります。読まないように私もし始めました。読みたいけど読めない。私は僕のヒーローアカデミアすごく好きなんだけど、最終巻はまだ読んでない。心の準備もできてないっていうのもあって読んでないし、そういうのがたくさんある。私もそんなに漫画をたくさん読む方じゃないけど、アンパンマンも呪術廻戦もヒーローアカデミアも好きな作品似てるなって思った。フレシェストさんと。漫画は何冊ぐらい持ってるんですか？ Over 1,000, yeah. That was my goal. My goal was to have over 1,000 volumes. And this isn't all of my volumes. I have like some light novels too. Oh, this isn't even everything. There's more shelves up above. So there's another shelf. And then there's another shelf above that. Hellsing and Trigun is here.
And then I just started buying the definitive Wow. edition of Vagabond. And then Villain Saga. I have all of the light novel volumes of Overlord. I have some volumes of Toilet Bound Hanako-kun. I have a lot of duplicate volumes because I accidentally buy twice sometimes. So these are my dad's volumes. I've never read the series. I don't know anything about it, but I have volumes of Ai Yori Aoshi. I don't know what that is, but that was my dad's. So hopefully it's not bad. こんなに持ってるのびっくりしたし、結構フィギュアも持ってるってさっき言ってたので、収集癖みたいなのあったりしますか？ A little bit. I don't have a lot of figures. I mean, you see some that are on the shelf. Uzui, Zenitsu, Inosuke, and Jujutsu Kaisen characters, Maki, Mirio from My Hero, and then some Bleach characters. I think this is Hitsugaya from Bleach, and then L from Death Note. This is Hisoka from Hunter x Hunter. Sugimoto, Chainsaw Man, Denji. Above this is Rock Lee from Naruto. In this, there's a lot of One Piece. This is a figure of Ace and Luffy together. Up here is Lloyd, Yor, and Anya from Spy Family. The starting five, Shohoku, starting five from Slam Dunk. And then there's a few figures from Golden Kamuy, Asaripa, Sugimoto. Do you like Shiraishi? I love, yeah, of course. He's funny. He's my favorite character. Yeah, like I said, I love the funny ones. 私も白石すごく大好き。すごいたくさん持ってるからびっくりした。ナイス。最後に今日のお話の中で感じたこととか感想とかいただけると嬉しいです。I enjoyed the conversation. I enjoyed just sharing, these aspects, my journey with anime and my journey as a reactor. I enjoyed talking about anime. I talked a lot, so that's very obvious that I very much enjoyed it. I don't do a lot of interviews or anything like that. I don't do like podcasts or anything like that. This was nice. I really enjoyed it. If you get a lot of feedback on this and people want to know more things, I'd love to do a second one. If you all enjoyed the video, click the like button, subscribe to the channel, and I hope that everything that I wanted to convey in this was conveyed well. And if I get a chance to break it down further and answer any other questions, that'd be great. That's it. Thank you for watching. 日本の皆さんもこの動画を見てもっとこういうこと聞いてほしいとかもしあればコメントにいただけると私も嬉しいです。海外の人と話すっていうのは日本人からしたらそれだけでもあんまりない機会のことで、同じアニメリアクターとしてアニメの話を共有してお話しして楽しく時間を過ごすことができて本当に嬉しかったです。本当に今日はありがとうございました。ということで、フレジェストさんとお話ししていきました。本当にね、たくさんお話ししてくれました。多分編集するので、そのボリューム感すべてはお届けできないと思うんだけど、本当にたくさんいろんなことを教えてくれて、話してくれて、もうね、ものすごいアニメ、漫画が好きっていうのは本当にめちゃくちゃ伝わったし、あと日本の視聴者の人たちのこともすごく大切に、すごくしっかり見てくれてるなっていうのが伝わってきて、自然にいろんなお話ができたので、そういうところがフレセストさんの本当に魅力だなっていう風に改めて思いました。この動画を見てくれてる中に、フレセストさんのね、めちゃくちゃファンだっていうね、人がいてくれたら、今まで見えてなかった部分とか、こういう人なんだっていうのが少しでも伝わっていれば嬉しいし、普段はね、見られない彼の一面みたいなのが垣間見えたんじゃないかなって思います。フレシストさんもやっぱ活動している中でリアクション動画を出してるっていうことで自分が長く話すことをしないっていうことも言っていたので、こういう機会にたくさん話してもらえてすごいなんか私も楽しかったし嬉しかったし面白かったなって聞いてる私もいろいろ思いましたいやでもね本当にねフレシストさん可愛かった僕はすごくたくさん話しますって何回も言っててめちゃくちゃ可愛かった
そんなおしゃべりでチャーミングなところが本当に私も気を許しやすくて、すごい話しやすくしてくれたなっていうところで、本当尽きない話だったんだけど、やっぱ今回初めてお話しさせていただくっていうのもあったし、この企画自体私もなんかどういう風にできるかっていう中で、第1回目がフレシェストさんでよかったなって、本当優しくて、でしかもいっぱい喋ってくれて、自然体で楽しく時間を共有できたことが本当に幸せだったなっていう風に思います。私が英語が喋れたら、もっとね、こう話してる途中にいろいろ聞きたいこととかたくさんあったんだけど、翻訳アプリを使うからお互いね、ちゃんと話が終わってからこうつなげていくっていう形だったので、まだまだ聞けることあったなとかって思うことは私の中にはあったりするけど、それでも本当にたくさんいろんなことに答えてくださって、フレシェストさんっていう人がどんな方なのかっていうのがお話を通じていろいろ伝わったんじゃないかなっていうふうに思います。フレシェストさん、もうエネルギーとタフネスが本当にすごいので、その中でナチュラルな自然体でいられるっていうのが彼の魅力というか、彼の凄さだなっていうふうに本当に思いました。フレシェストさんのチャンネルはもちろん概要欄に貼ってあるので、ぜひチェックしてみてほしいですし、すごくね、もうアニメに対しても真摯だし、作品一つ一つのことを受け皿広く、すごく器が大きく受け取ろうとしている感じとか、いろんな作品ジャンルこだわらずに見ようとして、本当にたくさんの作品数を見ているところとか、そういうところにね、彼の大きさみたいなものを感じたので、燃え上がる炎っていうエネルギーっていう感じではなく、海のようなエネルギーっていうのかな、すごく広くて深くて、なんかずっしりそこにあるみたいな、そういうエネルギーみたいなものを彼からは感じて、動画の中とか彼の活動の中に溢れてると思うので、ぜひみんなもチェックしてみてください。フレシェストさんとまた話せる機会があれば、私は次はいろんな各作品の細かい好きなところとか、そういう話とかをしたいなっていうふうに思うぐらい話が楽しかったです今回は第1回目っていうこともあって、アニメ作品にフォーカスしたお話じゃなくて、彼についてっていうのを主に聞かせてもらったので、このアニメ作品について語るみたいな、そういう話までにはならなかったけど、そういう話もね、してみたいなっていうふうに思うような、そんな時間でしたこの動画、初の試みでしたが、楽しんでもらえましたでしょうか？いや、私はすごく楽しかったです私はもともと自分がおしゃべりするのももちろん好きなんだけど、人の話を聞いたりとか、その人の良さとかを伝えることの方が結構好きというか、そういうことをやりたいなっていうのをずっと思ってたので、この企画が生まれたんですけど、私も楽しみながらこういう風にお話が今回できて、本当にね、ありがたい限りでした。なので、少しでも皆さんにフレシェストさんの魅力っていうものが伝わっていると本当に私もすごく嬉しいです。アニメの良さとか楽しさとか素晴らしさっていうものを共有したり発信したりっていうのをこれからも続けていけたらいいなっていうふうに思っています。ということで最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。グッドボタンやコメントもいつもありがとうございます。これからもたくさんのアニメ一緒に楽しんでいただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。